Оьрсийчуьра 60 эзар герга эпсарш, салтий, 1000 гӀажаройчуьра, Арменера, Китайра, Беларусера, Мьянмера, Пакистанера эскархой а бу Кавказ 2020 тӀеман Ӏаморашкахь дакъалоцуш. Лакхарчу тӀеман хьелашка хӀиттийна Къилбаседа Кавказехь авиаци. Аннекси йинчу ГӀирмехь, Ростов, Краснодар, Ставрополь махкашкахь Су-28, Су-30 СМ кеманаш ду тӀеман гӀаролехь. ТӀеман Ӏалашонаш кхочуш арадаьккхина Каспий хин эскаршкара 30 хӀордан кема. Ӏамораш дӀадахлур ду кху беттан 25-чу дийнналц. Лас-Вегасерчу Fight Night турнирехь Америкера латархо Миршерт Джералд эшийначу Швецерчу латархочо Чимаев Хьамзата ша чӀогӀа цецваьккхина аьлла UFC юкъараллин куьйгалхочо Уайт Данас. Цкъа тоьхна, 17 секундехь. И кӀант шабашха ву. Со бизнесехь волу, вуно дукха хан ю суна гина сийлахь баккхий латархой богӀуш а, боьлхуш а, амма ишттаниг цкъа а ца гина, яздина Уайта Твиттерехь. Шоьтан сарахь латар доладелча, 17-чу секундехь нокаутца шена дуьхьал лаьтта Миршерт Дональд эшош UFC толам баьккхира 26 шо долчу Чимаев Хьамзата. Уьссаза летта иза цигахь, тоьлла уьссазе. Чимаев Хьамзат вина Нохчийчохь, карарчу хенахь Швецехь веха. Швецехь дахар долош цо белхаш бина буса клубашна ха дечу компанехь а, кхача шел бечу фабрикехь а. Тхуна ша еллачу интервьюхь Чимаевс дийцира, шена спорт болх хета, цундела дозалла а доцуш, хьега ма-дезза къахьоьгу ша цигахь аьлла. Шена ца хета ша Нурмагомедов Хьабибца летар ву аьлла. Цо кеста октагон йита а тарло, бохура Чимаевс. Нохчийчуьрчу Невран кӀоштарчу вахархочун Арсанукаев Эйдин экстремистийн ДАИШ тобане нах ийзорна набахтехь яккха 8 шо хан тоьхна кхело. 2017-чу шеран аьхка шен кӀоштарчу Алпатово юьртара бахархой ДАИШ могӀаршка кхойкхуш хилла иза. Иштта хаам баржийна Нохчийчуьрчу ФСБ урхаллин пресс-векалто. Хьалхо оха хаийтира, Ростовчу тӀеман кхело терроризмана бехке вина Нохчийчуьра вахархо Таймусханов Султан 6 шарна набахте хьажа вара.